Udah pindah ngomong, bego. Kalau lu emang ponakan gue, belain gue. Iya, belain. Marahin. Oh, udah. Ayo ngomong. Ngomong, marahin. Emang gue takut? Ayo ngomong. Kenapa lu? Marahin. Pak Haji. Ini asli Pak Haji. Wah, gue sakit beneran. Nggak apa-apa, Beb. Dibayarnya duit beneran. Waduh. Wah, ini ke rumah sakit dijahit nih, Beb. Jadi kalian bertiga siapa? Perkenalkan diri. Kita adalah kelompok maling. Oh, Pak Bobi. Rumah kita kemalingan, gimana dong? Aduh, kamu itu maling. Maling endo esensial ya? Lontong, tolong, tadi. Kamu maling. Rumah kita kemalingan, mah bahaya, mah. Aduh, senang sekali. Terima kasih ya. Bukan gitu, kalau rumah kita kemalingan musibah, teriaknya nggak gitu. Berarti kalau orang kemalingan orang kaya, Pak. Enggak. Kalau kita kemalingan berarti kita orang kaya. Kalau kemalingan teriaknya nggak gitu, Mama. Gimana? Monyong, ada maling. Monyong. Ngomong, ada maling ngomong. Monyong. Kita sudah ketahuan. Gua katanya nggak jangan apa-apa lu, gua udah kagak mau. Pokoknya maling gebukin mah, gebukin mah, gebukin Kita lari, kita kabur mah, gebukin mah. Jangan pisahin Pak, jangan pisahin, jangan pisahin. Jangan pisahin Pak, jangan pisahin. Udah. Nyebelin, nggak bisa kayak begini. Udah mah. Mama jangan emosi, Ma. Mama jangan emosi ya. Mama nggak kepukul aja udah pesek hidungnya. Nggak usah bawa-bawa. Yang paling papa ngeri itu kalau laptop kita sampai hilang, Ma. Ma, kalau laptop kita hilang, foto-foto kita waktu berdua pacaran, takutnya kesebar. Siapa juga yang mau nyebarin? Aduh, Papa. Ma. Aduh. Gimana nih, kita belum sahur? Kalau mama itu ya kalau udah kemalingan biasanya suka lapar, Pak. Oh, mama lapar ya? Iya. Kalau masalah lapar tenang, Ma, nggak perlu repot. Kita langsung telepon aja Mak Delivery. Ya. Oh, gampang caranya. Berapa nomornya? Tinggal telepon 14045. Oh, ya. Coba. Saya lagi suratnya. Apaan? Motor. Motor? Iya. Itu motor. Iya, gue juga tahu itu motor maksudnya. Suratnya nggak diperiksa lagi. Ini suratnya bodong. STNK-nya bodong. Entah kalau diperiksa polisi ditangkep. Ngerti? Bodong? Iya. Bodong di rumahnya. Bodong mana lo? Bukan bodongnya kampung Duku. Surat. Surat-suratnya. Surat motor. Surat, dari tadi gua ngomong surat motor. Nah, kalau misalnya nih tadi orang kita ngejual, ditanyakan suratnya dulu. Mana suratnya? Bodong, siapa yang mau beli? Lu kayak kenal sama gua sih lu. Nggak kenal bagaimana, aku perlu rapet. Maksud lu apa tuh? Ya motor mah begini aja lu pakai aja. Lu punya Exim nggak? Exim gua kagak punya, Gudik punya. Surat itu. Exim SIM, goblok. Ini waktu beli gimana belinya lu? Tenang aja, lu tenang aja. Lu kayak nggak kenal gua sih, gua boleh beli juga kan. Ya tapi kan suratnya ini palsu loh. Dah, lu kayak kagak tahu gua dah. Nggak tahu gimana? No. Bang, ini bang. Mana bang? Gua tanya sekarang lu. Ya. Lu jual motor boleh nyolong? Hah? Lu jual sama gua? Jangan pakai ngomong. Gua tangkap lu, pertanyaan lu maling ya. Lu bagaimana? Lu ngejar salah mulu sih. Hah? Lu jual sembarangan sama gua. Ya, yang jual motor siapa, Bang? Gua kata juga apa, lu biasa sih lu. Lu maksud motor kan? Bukan. Bukan apa? Yang jual motor siapa? Saya mau nanya. Alamat RT 6 sebelah mana? Lah ini bukan motor lu bukan? Bukan, ini mau balikin anak kucing. I'm sorry ya. I'm sorry ya. Ah, sini. Ya. Enak aja lu ngomong, ah. Gua setrika mukanya lu biar gak kisut. Main nuduh aja sembarangan. Nih. Sembarangan mulut sih kalau ngomong. Iya. Udah tua tuh atur emosi. Tanya dulu biar bener. Oh, baru belain. Gua kali yang belain. Maksudnya mau kemana lo? Iya bener bang. Siapa juga marah. Tampol kan tampol. Lu berani nggak? Coba marahin. Ini siapa? Ini ponakan saya. Mukanya yang mana mukanya? Hah? Mukanya. Ini mukanya. Oh yang ini. Oh iya. Biasanya bisa muter-muter, bisa di sini, sekarang di sini. Sebentar. Empatnya apa nih? Ngomel semuanya sih, unggal orang ngomelin. Tanya dulu. Udah pindah ngomong, bego. Kalau lu emang ponakan gue, hah? Belain gue. Iya, belain. Marahin. Oh, kalau udah. Ayo ngomong. Ngomong, marahin. Emang gue takut? Ayo ngomong. Kenapa lu? Marahin. Ya, ini anak ngomong mulut kayak bekicot. Ini saya tahu duduk permasalahannya. Kenapa? No, si budeg ngadu-ngadu domba tuh. Ngadu domba gimana maksudnya? Lah, saya kan bukan ngejual motor, Bang. Abang marah-marah sama saya. Itu tuh yang salah tuh. Waktu lu beli motornya sama siapa orangnya? Siapa yang punya? Makanya tanya dulu. Ya, makanya gue tanya sekarang. Lu datang-datang marah sama Gua kira dia. dia kalinya punya motor. Ini sama siapa lu belinya waktu pertama? Mana? Ini motor belinya sama siapa? Ya kan dia tujuannya mau kemana gitu, tanya dulu siapa. Apa? Ngomongnya udah ke motor. Siapa juga marah ya bang? Bang, ya. Tahu ah. Malah gitu aja. Diam. Nih, ya. Tuh. Lah. Ngomongin lagi. Oh, jadi lu sengaja jual motor lu tipu gua? Hah? Surat bodong, STNK bodong, lu jual pantes murah. Berarti boleh nyolong lu motor? Maaf, Pak. Lu udah marah lagi aja tuh. Pak, tapi muka jangan dikerut-kerutin gitu dong, Pak. Udah, daripada ngomong unggal orang sih lu marahin lo. Dia mah tukang ngasih-ngasih hadiah motor nih. Oh. Saatnya Nyustar bagi-bagi motor. Dari pasar pulang langsung ke kantor. Wah. Saatnya Nyustar bagi-bagi motor. Tadi janjinya kayak gitu. Ntar dulu dong. Oh, belum. Apalagi? Nah, ingat ya. Apa? Oh, motor bunyiin, motor bunyiin. Nyalain motor. Ya, motor nyalain. Nyalain. Motor nyalain. Apain sih? Nyalain. Nyalain. Meon, dorong. Nyalain. Udah. Coba lagi, coba. Kagak bakal hidup, giginya kebelakangin dulu. Giginya kebelakangin tuh dikit. Gigi gua itu mah. Gigi Narji. Kuncinya mana kuncinya? Kuncinya susah-susah, itu ditaruh di mulut. Coba nyalain dulu, nyalain. Nyalain dong, nyalain. Sah, gitu aja pada nggak ngerti soal motor. Oh. Dik, bagian lu nyalain, Dik. Nyalain, Dik. Apalagi? Apa nyalain, Dik? Maksudnya apa? Matiin. Ya kagak digas, digas begini nih. Businya ayo, hoi. kotor. Sekarang giliran gua nih. Oke. Sekarang waktunya acak-acak pik. Beli sekuteng pakai nampan, belinya di samping kantor. Si ganteng dan si tampan bagi-bagi motor. Stop! Stop. Stop, oke. Ini businya copot. Nanti kalau Businya. penelpon bilang langsung ya. New Star RCTI, nanti kita akan menjawab. Hendrik. Oh. Di depan, depan, depan. Drik, Ini depan. sini depan dong. Bang Haji juga sini. Enggak lah, gua resep ngeliat bibirnya, gua keruyuk lagi, gua keruyuk lagi. New Star RCTI. Coba, coba, Bang Mali, Bang Mali. Ntar dulu. New Star RCTI. Ntar dulu, bibirnya 2 meter. Coba, coba. Oh, Bang Mali, Bang Mali. New Star RCTI. Coba lagi, coba lagi. Tuh, tuh, tuh. Diam, diam, diam. Terus, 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 terus. Ayo. Eh, gua nggak bayar. Kalau Hendrik cuma sama Bang Mali, yang misahin cuma geledek doang. Oke ya. Halo. Halo. Bang Mali sini dong sama Hendrik. Halo. Nah, pemirsa, inilah proses terjadinya manusia. Terus, terus. Terus, Buat Drik. apaan? Buat apaan? Coba. Oh. Ah, ayo Bu, passwordnya Bu. Bilang passwordnya, passwordnya. Bu, pasportnya, Bu. New Star RCTI. Halo. Bu. Drik, Bu. Drik, lu jangan ngomong Drik. Tuh, mulut lu kayak lintah dikasih garam. New Star RCTI. Halo, dengan ibu siapa? Halo Bu, passwordnya Bu. New Star RCTI. Ya ampun, teleponnya ikut sahur kali. Halo. Bu, Bu, ayo Bu, dapat. Kalau dia coba kita kagetin, dia cerita lagi bengong. Pak Haji Bolot sedang bengong. Iya. Dikagetin sama Pepi. Telat. Bu. Jawab. Oke. Dengan siapa? Dengan siapa di mana? Halo. Diam, diam, diam. Segini lebar. Siapa di mana? Tenang, tenang dulu, tenang, tenang. Dari Asep Cianjur. Atap Cianjur. Asep Cianjur, langsung. Pertanyaannya langsung ya Pak ya. Dari Ciganjur Iya. ya. Cianjur. Ciganjur Depok. Cianjur. Musibah air bah ditimpakan pada kaum Nabi Musa alaihi salam. Benar atau salah? Air bah, air bah. Air bah Bu ya, kalau sebelah saya air limbah Bu. Maaf, maaf. Belum. Ada. Nggak pakai. Baik. Benar atau salah Pak? Jawabannya apa? Tit. Salah. Salah. Coba bayangin. Nih Peristiwa air bah. penjelasannya ya Pak ya. Karena musibah air bah ditimpakan pada kaum Nabi Nuh alaihi salam. Jadi jawaban Bapak betul. Anda mendapatkan sebuah sepeda motor persembahan dari RCTI dan pajak ditanggung oleh pemenang. Silakan Haji. Ya. Ingat Pak ya, satu buah motor Honda. Motor Honda Pak.